Bismillah. Les Morganes de l'île Ouessant. Assise sur le haut d'un rocher face à la mer, Mona contemplait les vagues, qui s'écrasaient dans les gerbes d'écume juste au-dessous d'elle. Elle plissa les yeux pour tenter de voir dans l'eau, pour tenter d'apercevoir enfin le château des Morgans, dont on lui avait tant parlé, mais la mer, toujours agitée, refusait de laisser percer ce secret. Mona soupira. Les Morganes, disait-on, étaient les êtres les plus beaux qui soient. Des cheveux blancs et bouclés, des yeux bleus et brillants, Mona en rêvait. On disait que parfois au clair de lune, ils venaient sur le rivage faire sécher leurs pierres précieuses, leurs pièces d'or et leurs fils de soie. Ils les étendaient sur des draps très blancs. On pouvait regarder à condition de ne pas battre des paupières, car dès que l'œil les quittait un seul instant, les trésors disparaissaient. Si Mona Kerbilly s'intéressait tant aux Morgans, ce n'était pas à cause de leur richesse, mais parce qu'on murmurait dans le pays qu'elle était sans doute la fille d'un Morgan. C'était complètement faux, bien sûr. Elle était simplement la fille de Frank Kerbilly et de sa femme, Jeanne. C'est ce que Jeanne s'usait à répéter. Allons, chuchotait-on derrière son dos. Cette petite Mona est beaucoup trop jolie pour être la fille d'un homme de l'île. Pour être aussi belle, il faut bien qu'elle ait pour père un Morgan. Ces paroles étaient venues aux oreilles de Mona et elle commençait à y croire, malgré les affirmations de sa mère, car il est toujours agréable de s'imaginer qu'on vaut mieux que tous. Mona n'était pas mauvaise fille, mais la conscience qu'elle avait de sa beauté avait fini par lui gâter le jugement. Maintenant qu'elle avait 17 ans et qu'elle était en âge de se marier, elle ne voyait pas un garçon qui fût digne d'elle. C'est du moins ce que disaient les mauvaises langues, mais allez savoir, peut-être que tout simplement il n'y avait dans l'île aucun garçon qui lui plaise, aucun dont elle aurait pu tomber amoureuse. Il faut dire que le choix n'était pas bien grand, et que les garçons à marier ne se comptaient pas par milliers. Alors Mona se promenait à bord de l'eau et elle soupirait. C'est ainsi qu'un jour qu'elle scrutait l'eau pour découvrir enfin le fameux château, elle se prit à rêver tout haut. Le mari qu'il me faudrait, murmura-t-elle, c'est un Morgan. Mais à peine avait-elle prononcé ces mots qu'elle se sentit glisser vers l'eau. Elle poussa un cri effaré. Un vieux Morgan la tenait par la taille et l'entraînait vers le fond. Mona tenta de se débattre, d'appeler, mais personne ne l'entendit. De quoi as-tu peur, grimaça le Morgan en l'attirant derrière lui. N'as-tu pas ce que tu voulais? Mona ravala ses larmes. Elle regrettait comme elle regrettait d'avoir prononcé ces sottes paroles. Les algues lui chatouillaient le visage. L'eau semblait s'éclaircir sur son passage. Quand le château apparut, ses yeux, il commença à se consoler. Tout était si beau ici. Voici mon château, dit le vieillard. Je suis le roi des Morganes et je t'offre l'hospitalité. C'est que, murmura Mona, ma mère va s'inquiéter. Il fallait y penser avant, grogna le vieux roi. Il allait ajouter que cela faisait longtemps qu'il guettait Mona, car il avait remarqué sa grande beauté quand son fils parut. Mona demeura suffoquée. Jamais elle n'avait de sa vie vu si beau jeune homme. Lui, il la regardait aussi, tout étonné, et sans pouvoir détourner son regard d'un si charmant visage. Oh, mon père, dit le jeune homme, est-ce là l'épouse que vous me destinez? Le roi des Morganes se redressa de toute sa hauteur. Du tout, gronda-t-il d'un air fâché. Mais se trouvant soudain bien sot devant son fils, il n'osa avouer qu'il avait fait le projet d'épouser lui-même cette jeune personne, et se contenta de grommeler. Un Morgan ne se marie pas avec une fille de la terre. Je vous en prie, mon père, reprit le jeune Morgan. Rien que de la voir, je me sens tout ému. Et si par hasard elle m'aimait aussi? Suffit, cria le père. J'ai ramené cette fille de la terre pour en faire une servante. C'est tout. Il y a chez nous suffisamment de jolies Morganes, n'est-ce, pour que tu puisses en choisir une qui te plaise. Maintenant qu'il avait prononcé ces mots, le vieux roi ne pouvait plus prétendre épouser lui-même Mona. Il en était fâché, ulcéré, malade, si furieux qu'il en devint épouvantable. D'abord, il tenta d'enfermer Mona pour que son fils ne puisse l'apercevoir, mais cela ne servit qu'à faire dépérir le jeune homme. Alors son père prit la décision de le marier pour qu'il oublie la fille de la terre. Peine perdue. Le jeune homme ne regarda même pas sa fiancée et continua de demander comme chaque jour à son père de lui donner Mona pour femme. Jamais, jamais, jamais le vieux roi ne céderait pas. Et plutôt que de voir la jeune fille de la terre au bras de son fils, il préférait la voir morte. Voilà, sa décision a été prise. Il fit venir son fils et lui dit, ta fiancée a assez attendu. Demain tu l'épouseras. Quant à Mona, si elle veut rester en vie, il lui faudra prouver qu'elle est une excellente servante, car je ne veux pas ici de bouche inutile. Elle préparera le repas de noces. S'il n'est pas bon,
Elle mourra. Le lendemain, Mona fut convoquée aux cuisines. Le vieux roi lui donna quelques grandes coquilles de mer vides et lui ordonna de préparer le meilleur des repas. Puis, sans écouter la jeune fille, il rejoignit le cortège de la noce qui se dirigeait vers l'église. Le cortège s'étirait tout au long de la voie royale, la plus belle route du royaume. Le jeune Morgan marchait devant. Il avait l'air défendu, presque gai, ce qui rassura bien son père, mais voilà que soudain il s'arrêta et se frappa le front en riant. Oh mon père, c'est trop d'étourderie. J'ai oublié les alliances sur la table. Je cours les chercher et je reviens. En avant que son père n'ait pu l'en empêcher. Il fit demi-tour. Comme il arrivait aux cuisines, il aperçut Mona qui pleurait. Elle se jeta dans ses bras. Je dois faire le repas, sanglota-t-elle, et on ne m'a rien donné pour cela, ni feu, ni rien à faire cuire. Ne pleurez pas, ma douce, je suis là, je vais vous aider. Il tendit le doigt vers le foyer et le feu s'alluma aussitôt. Il toucha les marmites et elles se remplirent de poissons finement cuisinés et de succulentes sauces aux crustacés. Puis il dit: Je vous sauve la vie, ma douce, mais hélas je vous perds car je me marie ce matin. Sachez pourtant que je n'aime que vous pour toujours. Ils pleurèrent tous deux, mais les larmes ne pouvaient servir de rien, et le Morgan dut repartir pour l'église. Alors grogna le vieux Morgan en pénétrant dans les cuisines. Voilà le mariage célébré. Tout est-il prêt, Mona? Il jeta un coup d'œil aux marmites, resta stupéfait, puis serra les dents. Il l'aurait juré, la magie de son fils était pour quelque chose dans ce repas trop bien préparé. Tu m'as trompé, dit-il à Mona d'un air mauvais, mais tu ne perds rien pour attendre. Ce soir, tu verras à l'entrée de la chambre de mon fils et de sa femme, en portant un cierge. Si par malheur tu laisses s'éteindre le cierge, alors tu mourras. Mona se sentit devenir de glace. Forcément la flamme s'éteindrait quand la cire serait entièrement consumée. Elle se dit qu'elle allait mourir et voulut prévenir le jeune Morgan. Hélas, toutes les portes étaient closes. Elle était enfermée dans les cuisines tandis que son ami était bloqué dans la grande salle par le festin d'où il ne pouvait s'échapper. Alors Mona fondit en larmes. Elle s'excusa en pensée auprès de ses parents, de sa mère, dont elle avait douté de son père, qu'elle avait méprisé, et recommanda son âme à Dieu. Le soir venu, le vieux roi accompagna son fils jusqu'à sa chambre. Comme c'est la coutume, annonça-t-il, quelqu'un montera la garde devant votre porte, en tenant une chandelle. Ne vous inquiétez donc pas si vous entendez du bruit. Le jeune Morgan voulut demander qui monterait la garde, mais son père était déjà parti. Le jeune homme se dit qu'il s'agissait forcément d'un des serviteurs du château et n'insista pas. Toutefois, au bout d'un moment, il crut entendre parler dans le couloir. Le vieux roi ne savait pas chuchoter. On percevait sa voix étouffée qui demandait: Le cierge est-il bientôt consumé? Pas encore, répondit une voix douce, que le jeune Morgan aurait reconnue entre mille. Quelques minutes passèrent. Le cierge est-il bientôt consumé? Le jeune Morgan se demandait ce qu'était cette histoire de cierge à laquelle il ne comprenait rien. N'y tenant plus, il se tourna vers sa femme et dit: Il fait froid ici. J'entends que Mona est dans le couloir. Voulez-vous bien aller lui dire de venir allumer le feu? Pendant ce temps-là, vous tiendrez sa chandelle. À peine Mona eut-elle refermé la porte qu'un courant d'air éteignit le cierge. Surprise, la jeune mariée resta un moment sans bouger. Elle entendit alors une voix qui s'inquiétait. Le cierge est-il bientôt consumé? Il s'est éteint, répondit-elle, et avant qu'elle n'ait eu le temps de comprendre, une épée lui avait tranché la tête. Quand le jeune Morgan découvrit sa femme morte sur le pas de la porte, il devina ce qui s'était passé. Alors il réfléchit et alla voir son père. Vous avez tué ma femme, accusa-t-il sévèrement. Votre femme, bredouillait le vieux roi, qui commençait à comprendre sa méprise. Mais je n'ai pas. Vous avez tué ma femme. Maintenant, en réparation, vous me donnerez les pouces que je veux. Il n'en est pas question. Je veux m'en a décidé le Morgan d'un ton sans réplique, en saisissant la main de la jeune fille. Et sans égard pour le roi qui étouffait de colère, il sortit avec elle et courut vers l'église. Quelques années passèrent. Mona était heureuse avec le jeune Morgan. Elle l'aimait de plus en plus. Pourtant, certains jours, elle regrettait le soleil de là-haut, les gens de là-haut. Pourquoi êtes-vous si triste, mamie? C'est que je suis inquiète. Je voudrais revoir mes parents, les rassurer. Ils m'aimaient tant. Le Morgan était désolé que son amour ne suffise pas à sa femme. Mais il n'en dit rien. Il ne voulait pas la tenir en prison. Si vous voulez aller les voir, dit-il, allez, mais revenez vite, je vous en prie, je vous en supplie. Vous n'avez rien à craindre, dit Mona. Je vous aime plus que tout au monde et ne saurais vivre sans vous. Alors allez vite, mamie, souffla le Morgan, que mon père ne vous voie pas. Et d'un geste de la main, il dessina un pont immense qui rejoignait la terre.
Malheureusement, à peine Mona eut-elle posé le pied sur le pont que le vieux Morgan apparut. Voyant ce qui se passait, il menaça aussitôt du doigt. Ah, tu t'en vas? Eh bien, va, mais je te préviens, si par hasard tu embrasses un homme, tu ne reviendras plus ici. Jamais. Je n'embrasserai aucun homme, dit Mona sans regarder le vieux, et elle se mit à courir sur le pont. Quand Mona arriva à la maison de son père, personne ne la reconnut. Tant elle avait gagné en beauté, tant elle était richement vêtue, on la prit pour une apparition, une fée, et on eut peur. Mona était désolée. Plus elle parlait, plus ses parents croyaient à un tour joué par les mauvais esprits. Ils étaient sûrs que leur fille Mona s'était noyée et qu'elle était morte depuis longtemps. Alors les larmes ruisselèrent sur les joues de la jeune femme, et elle dit: J'ai eu tort de croire que j'étais la fille de Morgan. Vous l'avez toujours dit, ma mère. Je suis votre fille et celle de Frank Kerbilly. À ces paroles, ses parents la reconnurent. Sa mère la serra dans ses bras, la cajola, son père l'embrassa en pleurant. Alors si heureuse d'être enfin redevenue leur fille, Mona leur rendit leur bras baisers. Las, à peine eut-elle embrassé son père qu'elle oublia tout de sa vie chez les Morgan. Elle se réinstalla dans la maison de ses parents et reprit sa vie d'antan comme si rien jamais ne s'était passé. Le temps coula doucement. Au fond de la mer, le jeune Morgan se désespérait. Il comprenait que sa femme était perdue. Il errait tout le jour sans but. Le soir, il posait le pied sur le rivage et contemplait la maison de sa bien-aimée sans pouvoir rien faire. Chez les Kerbilly, la vie avait repris son cours. Plus d'un garçon rôdait autour de la maison, faisant sa cour à la plus belle des belles, Mona Kerbilly. La réputation de sa beauté était même parvenue si loin que des jeunes gens vinrent du continent pour avoir le privilège de l'approcher. Pourtant, Mona ne pouvait attacher son cœur à aucun. Le cœur plein d'un désespoir qu'elle ne s'expliquait pas. La nuit, couchée dans son petit lit, elle entendait des gémissements dans le vent. Ce sont les âmes des pauvres noyés, croyait-elle, qui se plaignent. Alors elle s'agenouillait au pied de son lit et priait pour que ces pauvres âmes trouvent enfin le repos. Une nuit de tempête, Mona fut réveillée par un long sanglot porté par le vent. Les embruns de la mer frappaient sa fenêtre. La mer s'était déchaînée. On l'entendait mugir, s'acharnant violemment contre les rochers de la côte. Il fallait se blottir au plus profond de son lit et prier le ciel pour les pauvres marins qui étaient dans la mer. Pourtant Mona sentait en elle comme de l'exaltation au lieu de la terreur. Dans son lit, voilà que la tempête semblait la tirer au dehors. Elle sortit sur le pas de la porte, elle fut assaillie par le vent et la pluie, et l'écume de la mer qui fouettait son pauvre corps. Et dans le souffle mouillé qui balayait la lande, elle entendit une voix chaude, une voix aimée qui gémissait. Alors tout lui revint, son cœur se gonfla, son mari bien-aimé l'appelait désespérément, elle courut vers le rivage. De ce jour, on ne revit plus jamais Mona Kerbilly. On crut qu'elle était devenue folle et s'était précipitée dans la mer en furie. Seuls ses parents devinèrent ce qui s'était passé, car ils avaient le premier jour reconnu sur elle des vêtements de Morgan. Mais ils ne dirent rien. Certains soirs, on les voyait se promener le long du rivage. Malgré leur tristesse, ils ne pleuraient point, car ils savaient que leur fille enfin était heureuse.